Il est dit qu'elles sont capables de tout si elles ne se refusent rien, qu'elles sont capables d'être dessus, dessous, évaporées, évanescentes. Leur mélodie émane de la terre. Et chaque poil de leur pelage est comme une armure. Leurs griffes, elles, sont juteuses et acérées, fabriquées à partir d'un mélange de pierre, d'eau et de lait. Les chiennes empruntent le visage des oubliés. Et elles s'appuient sur une vision selon laquelle c'est en menant le combat qu'elles sont devenues des ressources les unes pour les autres. Chienne pleureuse parcourt le Styx. Les ruines, ici, prennent la forme de cabanes luxuriantes, où il ne reste que des bassins remplis d'eau stagnante. L'eau a une texture bien différente, douce et aqueuse. Les mortes s'en imprègnent et les chiennes s'y baignent. Elles s'y lavent aussi. Ici, les êtres construisent la vie et elles observent la naissance comme une parodie de la leur. Les vieilles chiennes disent que l'eau et ses vapeurs communiquent avec la chaleur et jettent des sorts à celles et ceux qui en absorbent les émanations. Leur connaissance aiguisée des jeux de rôle leur laisse des marques. Pendant leur travail, elles vendent parfois une tresse, une dent. Elles se disent constamment que c'est impossible d'avoir pu vivre ici et de rêver avec tant d'entrain dans un espace aussi libre. Ce sont des êtres libres. Anesthésie à la peur. Quand la meute est en chasse, leur confiance est bien limitée. Elles s'engouffrent dans le sans limite et se laissent emporter jusqu'à que leur colère soit bien limitée. Il est dit qu'elles sont les meilleures cartes du jeu. Elles ont croqué dans la pomme bien avant les autres. Ni pure, ni sale, mais entière. Comme la mère, la sainte et la putain. Elles crachent, elles mordent, elles restent et elles observent.